koma sindikudana nazo nkhawa kapena ndingamuze ngemulani munthu ono nditamudziwa ayi. Tamvani inawuyatsa ulendo opita kuneno kuti ikafufuze yokha zoona zake chifukwa iyo sitenga zinthu za maluwa. Pa 18 Novemba 2020 ndinawuyatsa ulendo ndipo ngakhale ndimafunsira mu njira anthu ena amandisocheresa pondilozera njira zina. Unali ulendo ndithu ndipo sichinali chapafupi kuti ndikafike kwa ayaya. Choncho ndinakafika kwa ayaya mochedwa chakumasana. Tsoka ilo sindinathe kuwapeza ayaya kamba kuti pena amatha kuchoka kupita m'maboma ena. Apatu ndi pamene ndinaganiza zolankhula ndi mwana wawo woyamba posafuna kubwerera chimanjamanja. Kupezono atatuluka chonchija kupezona kuti anawuzoruza khadu kuti uzathandiza anthu ndipo iweyo kuyamba ntchito imeneyi uzathandiza mmango ntenda angakule kajani zina zotcheledwa kajani chinechi chonse chimene chili chovuta mwa anthu iwe chizachitho chozanja mankhwala amene wawa ndikubwera uzagwira ntchito kuti uzagwira ntchito kuno mwezi mwachi patsunga mwachenga muno. Nde atamba yonjo anamba dokota ntchito yawo kumagwira monga mabala akulu ka zotcheledwazi munthu oti samapeza ntchito amatha kuyipeza mosavuta komanso ngati iweyo ukonoti business anga sikuyenda bwino kuno zinthu zimatani zimayenda malingana ona kuti kunoku sikophera kunoku amagwisa ntchito mapempherero akapemphera munthu uja akamuza zotsata pamabwera ine ake amene akumphepo apenda mupende munthuyo ngati ali ndi zina zoyenera kuti akatenga mankhwala awo sakatha kugwisa ntchito omwenerera amamuzonawo kuti uyambe wasamba kaye tikukonze tikakukonza nde pali madongoso awo amene amadziwa inake ndine mwana singathe kutani kudziwa akanthandiza yonchija ukozima kayendadi mosavuta panopa sakhwimirayo sapheraso. Tinganoti malamulo awo akamapasa anthu ena samono ndovuta. Malamulo wa chisankho chimene amapasidwa akakaona kuti kumene kujako akona kuti aphonyesa amatha kuawunikira njira ina amatha kutsatira nkuyenda zinthu zawo moti anthu ayi amagalimoto akugula matraki anthu akugula monga ukangotenga mwina mwezi uno kapena kufika mwezi wamanga ungazitsatire zinthuzo zimakuchitira bwino bwela muno wake utatani utalongosole zimene angakula. Maso ndi maso ndi ayaya mayi utchukayu. Lachisanu pa 20 Novemba 2020 ndinawuyasa ulendo obwereranso m'boma la Neno ndi cholinga chokakumana ndi ayaya. Mu msewu ndimatha kukumana ndi anthu ena omwe amaloweranso komweko. Ena mwa iwo amalankhula Portuguese ndipo nkutheka amachokera mdziko la Mozambique potengera namba plate za galimoto zomwe anakwera. Ayaya anandilandira ndipo kucheza kwathu kunayamba ndi momwe iwo anayambira ntchito iyi. Timakonda kuti pakatha zaka 4 cha 5 iyo tipange phwando ndi mayitana ana onse aja kulikonse kumene kuli ana amatenga za mabizinesi ubereki mwayi wa ntchito zosiyana eti kupatula kupha munthu. Ndiye tikapanga nsonkhano mene kakobiri kamene timalandira pochepa komweko timakula katundu mmene umatilamulira mzimu ndi mmene chayendera chaka chimenecho timathogula salo zovala mablanketi madoveti mabedishiti zitenje masiketi matrauza ngakhale chimanga chimene ngakhale ndalama imene kuti tipereke zikomo kwa Mulungu chifukwa cha zimene amatipasa zabwino. Ndiye nsonkhano menewo timayimba mafoni kwa ana onse amene amadzatenga zithandizo zosiyana. Ndi ana aja akabwera limakhala phwando limakhala mwina 2 days 3 days ngakhale 4 days. Zogawazo zimagawidwa tsiku loyamba lachiwiri lachitatuli kumangokhala phwando ngakhale tsiku loyambali kumakhala phwando timangowapempha kuti pobwera abwere ndi kapu mbale chofunda chogonera koma zonse amazipeza konkuno chifukwa Baibulo amanena kuti zakaisala zipite kwa Kaisala. Zimene timalandira pano sikuti ndizanga zokhayi komabe ndigawane nawo anthu ena amene akusowa. Ndiye timalemba makalata mafumu mwina 4 mwina 5 timapakula chifukwa sitingakwanitse mafumu onse dera lino. Ndiye timagawa zinthu zija
tikagawira ndiye anthu ochokera kutcholo kuchilazulo amayi amati ayayati ndiye adangotipasa dzina ayaya abwino iyayi fo bwino ndi mulungu ayaya anabwera pamenepo. ntchito yonse yothandiza anthu inayamba bwanji? Ineyo ndimuyamike mulungu koposa ndipo mulungu wanga ndiwazatheka bwanji. Ine ntchito sindinakaphunzire kwa munthu koma ndibwerere kumbuyo pang'ono 86 imene ndinadwala matenda nthawi imene ndinaloyembekezera nditachira matenda aja amandivutabe koma kundivuta kwa matendako ndimangomva mkati mwanga anthu akuphokosera akuyankhula mmutu kumayankhula ndithu komanso ineyonso mwina kumavomerezana nawo koma anthu sindimaona. 86 imene 87 88 ndi pamene ndinazamba kudwala matenda akayakaya. Sono abambo anafunafuna munthu kuti atithandize. Ndinakafika kwa chili pathako kubirira anakatithandiza umene kuja amene anana kuti nthenda imene ine sindikwanisa. Apapa nthendayi kuoneka kuti mupite chigawo chapakati kapena kumpoto ndi kumene angakukwanitse kutulutsa mizimu imene ine sinditha. Tinapanga ulendo wakumpoto komano pamene timapita ulendowo ine sindimadziwa tikupita kuti chifukwa nthawi imeneyo inali nthawi yosautsa chimwene ndisaname ndi mulungu amene anandikonda chifukwa munthu pa matenda angawo sanakatha ndipo ndi pang'onong'ono pomwe sadakakwanitsa koma mulungu yekha ndi amene anatha chifukwa tinayendatu osati pang'ono kuyenda koma upezeka kuti timati ukatenga mankhwala lero akabwera mankhwala lero kwawo za mankhwala sindikuwafuna apita kwina akatenga mankhwala ubwera mankhwala sindikuwafuna ndiyeno zinaoneka ngati kuti zamisala tithokoza mulungu tidapita kumene kuja ndinapitabe ndili odwala tinakafika pa state ina amati pa 31 bambo ajokhanga akafuna mwayi wa ntchito tidalowa mkomboni ndiyankhula mwachidule fanka nthano ndi yaitali ndiye kumene kuja kudabuka matenda oposa matenda amene ajawo kumangogona panja kugona mchire kupeza njoka kutola kumangira chovala koma njoka yosandiluma zimenezo zinandichitikirapo ineyo koma kuderako anthu amaphedwa kudala zifwamba mbiri chifukwa mbali imeneyi zifwamba ndisinkhani anthu amachosa ziwalo atika zizimba amapanga zizimba za munda kuti ife anthu atiti ndi mwayi wa munda amene ali machimo okhoka ndiye koma ineyo ndinayenda mchire achimwene mchire mogona mchire kudya osadya madzi osamwa mwana wanga amene munayankhula naye dzana uja ali wang'ono ndiye kuona zimene zimachitika mkomboni apolisi compound anakafotokoza ku ofesi abwana sadalako adati patsagale moto ananyamula ku chipatala pasungu kuboma fika ku chipatala kuja akuti ndimangotaya mankhwala anthu mango amenya anthu munthu uyuru sakudwala zimene akuyankhula akuyankhulatu za m'baibulo ndiye abambo ena ake mulungu adalowa mu mtima ndi athokoze ngati ali moyo ngati ali mwaliya mzimu wause ndi mtendere adayankhula abambo nena kuti matenda amenewa kunoko ku chipatala satheka kwa munthu yisimisala umenewu ndi mzimu koma ngati mwa mzimumu muli satana uku kwa mativimbuza muli satana muli za mu anthu mmene momo mumve zimene akuyankhulazi ndiye ineyo ndikuwuzeni kuti mchipatala muno mutulukemo nagona mu tsiku limodzi mupite kwa amayi Bulugama ku 21 komatu padali ntchito ababa anthu kumanga miyendo manja angawa nkuphatikiza ndi thupi langa likulimanga komano thupi lisilili inali kang'onong'ono kochepa thupi kwambiri chitundu chimeneyo ndili nacho imene anindiyambula ndili ku chipatala ndiye tinapita kwa amayi Bulugama kuja titangotsala kona mwatupikira kuti mubwera ngati pantunda paja pali kashopo kaja kunoko kumene ndinadulira zingwe mphongo 5 zidali mgalimoto kungomuuza driver imasanga nthawi mwene kugwa pasi ndikuyamba kuthamangira kwa amayi Bulugama kujanso amayi aja ndikudziwa kuti kubwera mneneri koma ndiwovuta kwambiri anawuza onse pakomonga panonso ndili ndi anthu amandithandiza kugwira ntchito muvale zilimbe nthenda yobwera kusinthenda iwo sanandione ine sinaone nawo onse anandichengamira kunjira kungowaona anthu aja anandichengamira kunjiraji ndinayamba kuseka kuyamba kuvina kuja anatulusa zipangizo zawo za zimbuza anayamba kuyimba kamango uja ndiye kudali kuvina chimene moti inafika kuti mapasti 4 mpaka kuchezera Phungwe mamawa kama pasti 4 ndi pamene ndinanyamuka kungolanda ng'oma zija kuthamanga koma kulibe amene anandipeza ndinathamanga chimwene kuthamanga mtundu wa 50 km sipafupi nakafika pa damu kadziponya pa damu pamene uyazi amayi Bulugama imakita amayi Ruti inenso ndi mayi Ruti lakuzimu munthu wagwera apa mamawa mpaka ino ndi 12 kolo ino mukutuza kuti munthu ali pomwepo ino mungamire madzi mkutuka moyo amene lero ali moyo
ndiye ona mayi koma satana wandinyenga. Ndiye mutani koma ndaona kuti business yanga yatsika. Basi munthu chati mankoza soka wina ngati kudali kulako kuti mwina wango lako satana wamuzembera amasiya ndi kukhala ndi chikhulupiriro choma yene umapita patsogolo. Koma akatenga katunduyo akakachita chiwerewere akakamwamo akasula foja komanso pano sipachitika za chinyengo apeza nyamaranga ukoko ndi amuuza kuti ngoti pasandalama mwakuti tiupatsirani zakuti kuti mukalemere. Akafika umene kujako akatilimira chifukwa wapanga chinyengo ine sinadziwe. Ndiye anthu amatimbira foni nabwera makuti zinakhala makuti chimwene ingobwerani panalakwika. Ndiye anthu otero kuti kapeza timadomola ndikulemba swena anyuwani. Mphekeseratu inamveka kuti inuyo ayaya munamwalira pano muyankhapo chani? Inetu ndili moyo ndikukhulupirira kuti munthu yonse ali ndi moyo chifukwa Mulungu anakonda anthu onse pa dziko lapansi oyipa ndi abwino omwe. Ine sinamwalire ndili moyo ndine amene ndikuyankhula nanu pano. Ndiyo yamvekadi m'WhatsApp mu mafonimu moti nyamatayo dzana zinavuta komano tikubwera tinakumana ndi a traffic galimoto tili ndi vuto losiyefu ndi anatigwira ndi amafufuza mwanayo kuti iwe tikumva kuti kunenu ayaya anamwalira ayaya kati ayaya ndi amayi anga wali galimoto. Ndi anabwera apolisi ndacheza nawo kuti ayaya ndili moyo koma mumadziwa kuti pa dziko lapansi anamponya satana kuti pita. Ambuye Yesunso anatuma angelo ake kuti pitani. Ndiye ziwiri zimenezi ndizomenyana pa dziko pano osakufunira zabwino ndi ambiri. Ine sindingadziche kuti sindinamwalira mwina ndamwaliradi mwina ukuyankhula ndinzukwa koma ndineyo amenewo ndikungowafunira zabwino zonse kuti Mulungu apatse moyo wautali komanso moyo wathanzi chifukwa tonse kokakumana ndi pachipata palibe munthu amene adzauluka. Imfa ya munthu ene imakondweretsa koma ene amadandaula. Tsono amene imakondweretsa nkutheka kuti wasukuchita bwino kwa iwo komano ndimakhulupirira kuti kawiri anthu kakhala kuti zofuna zawo iwe sunakwaniritse kwa iwo chimene amabukisa ndi chani oyipa sanathandize. Mwina nkutheka anabwera pano ndi zokhumba zawo mwina anabwerera ukafalisa kuti ayaya amwalira sinachioneka chilendo. Mwina ndi aja amafuna zophera ajatu mwina ndi aja amafuna sendewani. Ine sendewani sindimaudziwa phera njiru ine sindimaudziwa sendewani ndipo sindimadziwa kuti ndiwe mtundu wanji. Koma panchito imene andipatsa Mulunguyo zipangizo zimene andipatsa Mulunguzo ndi zokwanira kwa munthu bola akakhulupirira. Zoletsa zake mowa foja chiwerewere nkhumba asadye timafa anthufe tikapita kumaliro mwina tamuthandizana zathu pansewu wapanga ngozi tikapita ku nyumba pali mankhwala amene timapereka kuti mukakagwira zonse kandi mavuto pakhomo mwana wathu mwana wache mwali m'bale wathu zikatha zonse mukasambe mankhwala mukabwikira bwino mushopo mwana zinthu zimayenda bwino kwambiri. Zoletsa zake ndi zimenezo kwenikweni nkhumba mowa chiwerewere foja ngakhala ogulitsa foja timapempha kuti bwanji mukachotsa foja bwanji mukachotsa mowa mukapanga business ina. Akamvetsetsa ndi chikhulupiriro anthu akulemera chimwene anthu akulemerako basi chimangosowapo ndi chikhulupiriro. Za imfa yanga ndayankha choncho kuti ine sindinafe ndilipo ndipo ndineyo ndikuyankhulani ayayawo andi amene akuyankhulani. Za imfazo idzachirobwera sitingayikane kudalembedwa kuti tidzafa adatitsogolera Mbuye Mulungu. Mwana wake mmodzi yemwe adapita kumanda ife sitingapita kumanda ubwino wake tonse tidzafa koma sindikudanazo nkhawa kamene ndingamuze ngemulani munthu ono nditamudziwa. Mukumvera programu ya Tamvani kukufikani kuchokera kuno ku Wireless ya Times. Mpulogalamu iyi timafukula nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndipo lero tikucheza ndi sing'anga otchuka ayaya. Programu iyi imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 8:30 usiku. Ndikubwera ndinaona chikwangwani chomwe chikunena kuti akazi pofika kuno asavale trouser kapena sketi koma avale nsalu. Nchifukwa chani? Amayi Maria anavalapo trouser maufulu wanda amene akutipweteka. Ufulu ndi umene uli mdziko muno taulandira koma ufulu ukutipweteketsa. Mwaona kuti pano palatsikana eti mwapeza kuti tsikana aliyese wavala salu koma wavala bwino kuti dress yaitali koma salu pamwamba. Kamwana ako kali kumbuyo kwanu kwa chimwene kuti muchite muli bwanja ayikemo mumuona agwada amene amagwada. Timaphunzitsa anthu chikhalidwe
Nchifukwa chenso ndili ndi anzanga ambiri ocheza nawo amati akabwera pano abwera ndi ana popita ndikusiyirani mwana uyu inu kwanu kutali ku Mozambique mudzandipatsa mwana kuno amene ili mukhale naye ndi wanu ndakupatsani si wanu kuti muzikhala naye mpaka moyo wonse koma ndikupatsani kuti mwanayo zimene ndaona kunoko ana waphunzire ndili ndi ana taphunzitsa mwana ujeni ku Zimbabwe form 4 wamaliza ndili ndi mwana Mere wa Mozambique ali form 2 ndili ndi mwana Saituna wa ku Salima ali 8 si ana angayi uyu mwana Teresa anabwera kalekale ndimakonda kukhala ndi ana kwambiri ndimasunga anthu komanso si ana okha ndi akuluakulu omwe chifukwa chani chikhalidwe panopo kwambiri timalimbikitsa kupemphera komanso chikhalidwe chabwino. Koma kodi ayaya amaphatikiza bwanji mankhwala achikuda ndi mawu a Mulungu potengera kuti pakhomo pawo palinso tchalichi? Ambuye Yesu anali ndi azitumiki ake, Aluka anali sing'anga, Asimoni anali sing'anga tikapita chipangano chakale nchifukwa tili ndi mpingo pakhomo. Kwambiri timalimbikitsa kuti pamene akudya mankhwala kuchipatala kwathu mumapemphera munthu akafika pano ngati mmene mwafika mufuna business mumapemphera mpingo wanji sindipemphera kuti inde simutenga mankhwala chifukwa mukuononga chifukwa simumudzi wa Mulungu ndikamba kupemphera ine ndimapemphera chabwino kapitizeni kupemphera ndi odwala wabwera kuno takamusunga kuchipatala kuja timaphunzitsa kuti mankhwala musangotenga ndikumwa mugwade pasi mumfunse Yehova timpemphe machiritso. Ifenso tikamanyamuka pano kupita Nkhalango timanyamula Baibulo timapempha Mulungu kandi kakasiliva kochepa timakapereka ngati sembe ku Nkhalango ulikoti kulibe anthu tikabweranso kuno tilowe kachisi tipemphere. Mukamama mankhwala musanayambe kumwa mankhwalawo kapuyi mutegwira m'manja dzina la Atate la Mwana la Mzimu Woyera. Ambuye ndinu amene munalenga mitengoyo ndinunso amene munalenga madziwo chilichonse kulibe mmafungatira madzi munapatula zonsezi kuti zikhaleni mwa moyo za moyo pansi pano. Tikupempha kuti munthu amene ndipatsa mankhwala ndi ochimwa mukhululukire machimo ake. Inenso ndikumwani ndi udwala ndine munthu ochimwa koma ndikupempha dzanja lanu la machiritso mukhudze kapuyi kuti ndichiritsidwe. Muona kuti 2-3 days munthu yora wachira. Mwa iwo akabwera ndi chikhulupiriro ngakhala asanamwa mankhwala akangofika kaya ndi usiku abwera usiku munthu amalirephera utsika panjingata koma mama upita opeza alitsonga. Chikhulupiriro akabwera nacho samachedwa kutuluka. Ndiye mukafunsa kuti pali mpingo komanso pali za mankhwala mankhwala anapanga ndi Mulungu. Barumeo wakhungu anampempha Ambuye Yesu ndikufuna kuchira anawera mapasi Ambuye Yesu ndikupanda matope ndikumpaka m'maso anachira. Komanso kunali bala lokusachiritsidwa mayi wa bala anamuza tadzuka waseme mkuyuwo upake pa chilonda pako mtengo wari ulibe chimo tili ndi machimo ndife anthu chifukwa cha ufiti umene badona kwa mayi athu kwa bambo athu tisanabadwe mwina anatipatsa mimba momwemo ndiye timaona kuti mitengo ndiyolakwika koma mitengo tisiyolakwika. Mulungu adayika pansi pano ndi cholinga koma nyama sidwala imakhala yathanzi ntchire muja yathanzi masamba amene amajaja ndi mankhwala amene amapatsa kuteteza thupi lake. Ndiye mankhwala siwolakwika kulakwika koma supa chifukwa supa muja mumalowa zambiri pepani sindikuwanyoza azathu a supa koma supa muja mmalowa zambiri ine supa ndilibe. Malipoti akusonyeza kuti ndi anthu ochuluka umakhala kuthandizidwa kwa ayaya ndipo ena mwa iwo ndi anthu odziwika ndithu. Kubwera kwa masamba amchezo kapena kuti social media anthu ena amapezerapo mwayi ndi kumafalisa nkhani zabodza zomwe zina mwa izo zimatha kuwononga mbiri ya munthu komanso kuyika munthu m'mavuto. Mpaka pomwe ndidzabwerenso ndi programu ina ya Tamvani pano pa Wireless ya Times. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Zikomo kwambiri mzanga Thomas Kachere chifukwa cha programu imeneyo ndikupita kuti anthu ambiri tamvera ndipo tatsatira bwino nkhani zokhudza ayaya kuti adakalipobe. Izi ndi zimene Wireless imachita kudziwitsa kuphunzitsa komanso kusangalatsa izi timatero. Zonsezi zikufikani kuchokera kuno kwa Wireless ya Times nthawi tsopano ndi 9 koloko. Ndipo tikupatsireni programu yathu yotsatira posachedwa apa ndikupita kuti programu imeneyi